The best counselor, na yacana vakaivolatabu, the counselor is the Holy Spirit. Kaya ko Jisu, e vinaka vei kemudou meu lako. Ni gauna na lako kina, na lako mai ko koya. Ena mai vakatakila vei kemudou na ivalavala ca, kei na savasava, kei na veilewai. Ena vakatakila vei kemudou na ka se bera mai. Qai vakatakila vei kemudou na ka vu ni titobu ni Kalou. Ena qai vakatakila vei kemudou na ka e nona na Kalou, e noqu, e nomudou tale ga. Praise the Lord. Emeni. Ya na tolu na ka, ni ko sa sotava ga e tolu na ka, na draki, cava tale? E leqa tiko na kakana e dela ni tepeli, cava tale? Vakila ni levu tiko a baca, levu tiko a bo, levu tiko a karokaro. Nanuma, na Kalou ya. Look here, look this side. Emeni. Mai. Sa tekivu. Tiko ka vei koya, ia sa mo sa vakarau. Mai talatala qase, wilika tale mai na tikina e 14. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira na noqu tamata, era sa vakacacani na yacaqu. Rauta. Dua na ka dredre qo, keda na tamata lotu, meda vakamalumalumutaki keda. O, a wadokau ni wakakau ni yalo tu i loma. Vica vata ivunau qai veisau. Da lako yani lotu, da lai dabe toka. So na gauna ke dabe toka na lotu, a Facebook tale tu i loma ni vale ni lotu. So na gauna ko lotu tiko, sara qito tale tu i Hong Kong. Emeni. So na gauna ni ko lako na supermarket, you spend hundreds of dollars. You come to church, you only give 50 cents. Hallelujah. Me qai bless taki keda vakacava na Kalou? My people who are called by my name humble themselves. When you don't humble yourself, how can you pray? How can you pray an effective prayer? E rawa vakacava ni ko masu, qai gata nomu masu ki lomalagi, ni kaukauwa tu na yalomu? Se ko lako yani vua na Kalou, qai kauta nomu shopping list. Na luvequ me ovisa, na luvequ gone yalewa me nasi. Au vinakata qo, vinakata qo. Karua ga ni ko lako ena dua na supermarket kei na nomu list ni volivoli. Taura mai qo, taura mai qo, taura mai qo, taura mai qo. Qai mai tu na counter, waraka tu me dua e sauma vei iko na ka ko sa biuta tu ena nomu trolley. Amen. My people who are called by my name. Naba dua, humble themselves. Sa gadrevi nikua na tamata yalomalua, yalo ramusu, yalo kavoro. Kaya vei keda na Aisea 66, na vale cava dou sa tara me noqu, a vanua cava dou sa cakava me noqu ivakavakacegu? Dou sa sega beka ni kila niu sa bulia na ka kece ga oqo ena ligaqu? Oqo na yalo, oqo na tamata kau sa goleva. O koya ga sa yalomalua, ramusu na yalona, rerevaka noqu vosa. Kena vosa vakaperitania vaka oqo, this the person that I esteem. E? Tukuna o koya, au goleva. Oqo na gole. Na gole e vuki taucoko mai na yagomu. Oqo o koya kau sa goleva. Yalomalua. Ramusu na yalona. Rerevaka noqu vosa. Ni sa golevi iko Kalou, o Tomu se o Jeke. Dusi na vakalelewa. Ni sa coba tu na mata i Jiova vei iko. Emeni. Kevaka sa gadrevi tamata lotu yalomalua. Kaci o mu italatala, lako yani, lako yani. Bera ni dua a kava bera levu vakayacori, pa, e dara kena ipuluta tu. Spiti yani. Saumi kena keria. Kena kalavata. Veisau na drau ni ulu. Emeni. Qiri tiko lewe ni lotu, matai ni lali, karua ni lali, katolu ni lali, sa yali ga ko dau veilali. Praise the Lord. Au kaya tiko na talanoa sesa na vakayacori tiko nikua. Keda na tamata lotu e sega ni dodonu me qiri tale na noda lali. Sa tu o mu kaloko, talevoni taucoko, e tu kina kaloko, e tu tale ga mai vale, e so na misini sa tu kina kaloko. Na lali se gauna sara ya, gauna makawa sara. Era veitalanoa o ira na noda qase na lali, lali ni veibulu, lali ni valu, lali ni tomitomi na mataka, lali ni bose, lali ni lotu. Era kila tu na veimataka ni lali. Those days are gone.